Cambio Trieste, entra Bal, esce Cecco. Quell'altro arbitro gli ha detto: "Tirati su." Trieste esce Gregori, entra Borghi, cambio Paolo, esce Giovanni, entra Battiston. Battiston, primo fallo. Primo fallo personale. Cambio Trieste, entra Skorpek, esce Galan. novo Stencave, el sito Mustač anca Rizzetto. Thank you. Rudolfi, entra Cecco. Secondo fallo, terzo fallo. Fallo del Monster, secondo fallo personale. Cambio del Caorle, esce Rizzetto, entra Gianmaria. numero 8.